Tuppeseent esineb tõepoolest väga tihti ja esineb ka seeninfektsiooni meestel sugutil. Ja tihti on see seotud ka partneri seene ägenemisega. Mitmed haigustekitajatega on siiski nii, et kui haigustekitajaid on suhteliselt suurel hulgal, nagu see haiguse ägenemise korral on, siis organismi immuunvastus ei pea vastu ja tekib ka teisel poolel siis mingisugune selline haiguse ülekandmine ja siis ka vastavalt sümptomaatika. Selle korral tavaliselt naistel rohke kohupiim ja seritis sügelustunne tuppes, siis võib-olla valulikkust suguakti ajal punetus suguelundite piirkonnas. Rohkem on selleks soodumust diabeetikutel, puudutab see siis mehi või naisi. Meestel tavaliselt esineb selle korral eesnaha turse, võivad olla mingid väiksed punased sellised paapulikesed siis suguti eesotsas, võivad tekida isegi väiksed lõhed sinna eesnaha peal ägeda põletiku foonil. Aga see on, inimene ei oska ise küll selgeks teha, et kas see on bakteriaalne põletik või on tegemist siis täiesti seenega. Vahel aitab see selle profilaktikaks kas või see, kui vältida liigset magusa söömist, kasutada naturaalset pesu, mitte ülepääraselt pesta ennast, eriti just mingisugust bakteritsiidset vahenditega, mis tapavad ära ka siis naha normaal mikroflora ja kuivatavad nahka ja teevad siis ta enamaldik selle haiguse suhtes ja ka muide teiste haiguste suhtes. Ja ravi ei ole isenesest väga raske, et on olemas suukaudsed preparaadid. Suhteliselt lühikese kasutusajaga on ka lihtsalt nii, et üks kapsel ja võib-olla mõned tuppekuulid naistele mehel ainult üks kapsel, veidikene kreemi ja on selleks korraks asi lahendatud.